Hello, sakantinan pringnam aro ian ge·sa namgipa kobor. Na·simangranga use mini gimin ra·bataenga. Na·simang thumbnail-o niken na·simang ma·sigenok. Ian an·chingna namgipa kobor, aiao inmangipa kobor ong·enga ne. Dakgimin na·simang nikengamo. Ia use me-ara indakpile batesa namasa namruruenga, namasa namruruenga, ua update-sa ka·ruruengamo. Namnamgipa project-rangko, namnamgipa product-rangko, namnamgipa an·chingna maika income source-rangko mo. Dakemingna, na·simangba jerangan iano kam ka·engachim, ia use me-o join ka·achim, ba register ka·ahachim, na·simang jerangan hard work ka·engachim, uarangde ma·sigenmo. Da·alo nibo, na·simang iano uiatanirangko adita man·enga, na·simang aro niksona gita man·enga, na·song uano meeting ong·ja dakarango, Zoom meeting, habi jabi dakgiparango join ka·jagenchim ong·mangba, na·simang dongpana man·jagenchim ong·mangba, na·simangna anga video-ni through, na·simangna parakatchengamo, parakate on·chikaenga. Uandake, na·simang skanggipa anga dake mol·molna gita sika, na·song jerangan iano join ka·na gita sika, ba use me-o na·simang kam ka·na gita sika, earning ka·na gita sikachimmo. Na·simang man·gen. Na·simang iano description-chi re·ange ua link-ko sikdepe join ka·nasa nangaigen, description-o anga link-ko on·atjok. Da·alo na·simang nikengamo. Ong·gijagipa dingtang dingtang company-rango na·song join ka·e kenjagokaniko beben man·aha. Indiba ia use me application-de indake ong·ja. Na·simang da·alo nikengaba. Na·simang batesa ia use me application-de gital gital update ka·atenga, gital gital an·chingna man·gnirangko ba income source-rangko an·chingna on·enga. Na·simang nikengamo. Da·alo na·simang maina kenenga aro maina kenemina na·song dongkuenga? Na·simangba ta·rake join ka·boda. Na·simangba iano kamai ka·bodamo. Na·simang baditana kingking bimchipachim, baditana gisik nanga, uni kri na·song betekode man·genba. Ripengrang, na·simang kenna gita nangjawa ia use me-o, na·song join ka·na gita, na·song join ka·aibo. Da·alo nibo, na·simang nikenga, da·o mangmangmo, mijal salni bako. Dakemina an·chingna ge·sa launch ka·ataha. An·ching iano use me application-ko bang·batan Android phone-na agre man·jamo. Android phone-na agre man·ja, maina Android phone-nasan on·aiamo. Indiba da·alo, nibo, namgipa kobormo. Jerangan na·simang Apple phone-ko ba iPhone-ko jakkalengachim, na·simangni iPhone-oba da·ode ia use me application-ko install ka·na man·gnok ne, ripengrang. Install ka·na man·gnok. Ian an·chingna namgipa kobor ong·amo. Ia iPhone-o an·chingni use me application-koba da·ode install ka·emina na·simang kamaina gita man·gnok, jajrengna gita nangjawajokmo. Uni gimin na·simang jerangan iPhone jakkalengachim, na·simang join ka·na gita man·gnok, register ka·na gita man·gnok. Re·angbo description-o anga link-ko on·atjok. Ua link-ko sikdepe na·song download ka·emingna, na·song ia iPhone-rang jerangan jakkalengachim, Apple phone jakkalengachim, na·songba install ka·e iano kamaina gita man·gnok da·ode ne. Dakemingbana mingsa, da·o an·ching social income-ko mitam manderangde ma·sisritengamo. Ia social income-kora baditana kingking bisongna USP sold ka·achimmo. Baditana kingking ia company-na, use me company-na baditana kingking na·a USP sold ka·achimmo. Uni kri an·chingna 5% dakemingna, salo 5% dake daily an·chingna turnover ka·engamo. Turnover ka·enga. Uko bang·batan ma·sisritengamo. Ia like-ni aro an·chingni comments share-nikomo. Uni gimin na·simang da·ode ma·signokmo. Indakemingna da·o an·ching da·al baita tarik ong·achim, December-ni 25 tariko an·chingna da·oba ia payment mo. Payment gateway an·chingna ong·taignok ne. Payment gateway ong·taignok. An·chingna 25 tarikon ong·gnok ne. Ia December-ni 25 tarikon. Jerangan na·simang rank man·achim, rank man·giparang, influencer man·giparang, creator man·giparang, maven man·giparang, mo, uandakgiparang, da na·song man·gnok ne, payment man·gnok, indakemina na·song jajrengna gita nangjawa. Da·o an·chingna bilongen namnamgipa ia use me-o an·chingna kamko ka·anio, aro bilongen dakchakani ong·enga, aro anga an·tangna man·chade bilongen ia use me-ara dakchakani ong·engamo. Adita tangka paisarangko nibo da·alo man·enga. Ian, iarangchiba gongsa ong·gni man·genchim ong·omangba, an·chingna bilongen gamchatamo, dakchakani ong·a. Uni gimin na·songba gisik nange kam ka·genchim ong·ode, gisik nangani betekode man·telaiamo. Gisik nangani betekode man·telaia, maina na·a iano gisik nange kam ka·jagenchim ong·ode, an·ching man·gnirangko man·jawamo. Maina je dakgipa kamkoba ka·genchim ong·omangba, an·ching gisik nangna gita nanggen, an·chingni kam baksasa, an·chingara tangkarangkoba man·amo. Uni gimin na·songna anga mol·molna gita kusi ong·bea. Na·song iano kenna gita nangjawa, da·alo na·simang nikenga, batesa namnamgipa updates-rangko an·chingna ka·enga. Na·song kenna nangjawa, mitamde a·bachengonin, na·simang agana iade bon·chipaigen, da·on siaigen ine aganamo. Indiba indake ong·ja ripengrang na·simang ma·sisrita. Maina, an·chingo India-o dingtang dingtang application-rang ua harmful application-rang jeko agangenchimode ong·gijagipa, kengnigipa application-rangko an·chingna manderang ba iano jeko agangenchim ong·ode scammer-rang mo, scammer-rang an·chingna application-rangko tarie an·chingko kal·ake roaha mo. Indiba na·simang uarangko nigija mitamde join ka·amo. Unigimin na·song kenja gokakon man·aha, aro tangka paisarang mitamde galaba galbebehamo. Indiba ia USME application-ara an·ching India-ni ge·sa application legal documents-ko man·emingna, approve ka·ako man·emingna, ian application tarigipa ong·amo. An·chingna iano shopping ka·narangba, product-rangba donga, aro Mapinkoba franchise ka·emna an·chingara Gramology ong·jamaina, dake an·chingni dingtang dingtang deliver ka·na gita, shopping ka·na gita, ia gimik dakgipakon an·chingara man·amo. Iano Mapin ka·emna da·ode man·jok. Iano franchise ka·nade 2799 nangamo. Unigimin na·song iakoba ka·na gita man·aigen. Franchise ka·naba man·aigen. Na·song jerangan iano kamaina gita sika, na·simang kenna gita nangjawa, anga na·simangna aganatenga. Na·simang kam ka·ebo gisik nange, ian an·chingni government-ni jako ra·gimin application ge·sa ong·amo. Unigimin namgipa ong·a, nisan angade agana gita sikaia. Na·simang iano membership ka·jagenchim ong·ongba, na·song join ka·enbana, na·song like, subscribe ka·emingna, na·song comments ka·e, share ka·e, uandakerangba na·simang an·tangtangni followers-rangming income-rangko an·tang man·a gita amgen aro tarina gita man·gen. Ja·mano na·song membership-koba ia 799koba gamna gita man·aigen. Dakemina na·song join ka·bo, join ka·enbana na·songba gisik nange kam ka·e nibo, unon na·a nang·ni gisik nangani bitekoba na·song nikaigen. Bebema, tol·ama, angade ukosan agana gita sikaia. Jerangan join ka·na gita sika, ba join ka·na gita kamko ka·e nipana gita sikengachim, na·simang ma·sijanaba donga mitamde mo. Indiba na·simang video-ko nibo, nirongbo, unode na·simang mai dakna gita nanga, mai dake iano income-rangko man·gen, mai dake kamaigen, mai dake tangkarang banoni re·bagen, ia gimikko na·song nikaigen mo, ma·siaigen. Unigimin, na·song join ka·na sikenchim ong·ode, re·ange, description-chi re·ange, ua link-ko sikdepemingna, na·song download ka·bo, USME application-ko, uni ja·mano, na·song refer code-ko direct gapate, na·song join ka·na sikenchim ong·ode, refer code-koba na·songna anga description-o on·atenga, ian an·chingna namgipa updates-rangko an·chingna ia USME on·atenga, an·chingba India-o mo, USME, use karega India-o mo, an·ching sakantian, an·ching India-ni mande gimikan ia USME-o join ka·enbana, an·ching kamko ka·genchim ong·ode, an·ching dal·gipa mandeba ong·na gita man·gen, an·ching business-rangoba an·ching bilakgen, ba dingtang dingtang an·chingni man·gnirangba batgen mo. Unigimin an·ching da·alo nikenga Gramology ong·jamaina, iano dingtang dingtang me·su samjak ge·e cha·giparangba, iano da·ode ia USME-ni through-an, ia Mapin-ni through-an, franchise ka·ani ja·mande, an·chingni bosturangkoba, me·surangkoba an·ching iano chalan ka·na gita ba iano an·chingni me·surangkoba an·ching iano palatna gitaba man·genok. Ia Gramology-niko, Gramology-ni agangenchim ong·ode game ge·e cha·gipa mo. Jerangan game ge·e cha·engachim, uandakgiparangba an·tangtangni bostuko rate-ko tapenbana, na·song iano gamatna gita ba na·song iano palatna gita man·genok mo. Na·a rate fix ka·e na·a palatgenchim ong·ode, baditan nang·na income, baditan re·bagen, aro na·a iarangko withdraw ka·anio, aro iano deposit ka·anio, ian dakgiparangba nang·na commission aro cashback-rang dongkuenga mo. Unigimin namgipa chol ong·enga an·chingnade ia USME application-de ne. USME application gita an·ching India-o ia legal documents-rangko man·e, approve ka·ako man·e, kam ka·enggipa, an·chingna public-rangna namgniko on·enggipa application-kode da·o dipate anga ia USME-na agre nikkujaenga mo. Uni giminsa na·songnaba aganatenga. Anga an·tang jeko kam ka·engachim, jedake anga iano man·gnirangko man·engachim, ia gimikko na·songna anga live proof-rangoba mesokatjok, na·song uno mitamde bebe ra·enggnok, mitamde bebe ra·jawa mo. Ukode agana gita man·ja, maina an·chingode politics kal·gipa dongaia mo. Uni gimin politics kal·gipa dongaia. Uni gimin uarangkode ignore ka·ebo na·simang, jekon na·simang dakna sikengachim, na·song dake nibo, unosa ma·sigen. Da·o adita leader-rangko an·ching Meghalaya-oba nikengaha na·simang. Iano chu·sokanggipa aro adita leader-rangko man·e mingbana iano kamko ka·enggiparangkoba na·song nikenga. Na·song iarangko name dake check-genchim ong·ode gisiktango chanchi na·simang ra·genchim ong·ode na·simang an·tangtangan ma·siagen. Uni gimin an·tangtangan check ka·e nibo, an·tangtangan chanchi nibo, unosa na·song bebema aro tol·ama kaketma, ma iara kaket ong·jama ia gimikko na·simang an·tangan ma·siagen mo. Uni gimin ripengrang na·simangko sakantikon mitela, chakchike ia video-ko nisoanina. Da·alde na·simangna anga ia iPhone-rangoba USME application-ko install ka·na man·gnok. Ia gimikko na·simangna anga da·alde talatna nisan ra·baia. Sakantikon mitela na·simang chakchike video-ko nisoanina. Na·simang join ka·na, register ka·na siken ine anga bebera·a. Na·simang re·angbo description-chi re·ange mingna na·song ua link-ko sikdepe join ka·na gita man·gen. Sakantikon changsatai mitela.